Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhādicco mahātejo dhammacando rasāharo saṅghaṭṭhārakkhaṇo seṭṭho amhe rakkhantu kāyato. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramī sampanno dāna upapāramī sampanno dāna paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramī sampanno sīla upapāramī sampanno sīla paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramī sampanno nekkhamma upapāramī sampanno nekkhamma paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramī sampanno paññā upapāramī sampanno paññā paramatthaparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramī sampanno viriya upapāramī sampanno paññāparamatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasapāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramatthapāramī sampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā samattiṃsapāramī sampanno, samattiṃsa upapāramī sampanno, samattiṃsa paramatthapāramī sampanno. คำขอขมาพระรัตนตรัย เป็นบทที่ใช้สวดขอขมาโทษต่อพระรัตนตรัย เพื่อไม่ให้เกิดโทษภัยหรือบาปกรรมแก่ตน ซึ่งอาจจะเคยล่วงเกินท่านไว้ ทั้งที่เจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตาม ก่อนอื่นให้ว่านะโมสามจบ แล้วจึงกล่าวคำขอขมาว่าดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Ukāsa, ukāsa. หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนั้น ทั้งในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ด้วยกาย วาจา หรือด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนา หรือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ได้โปรดงดเว้นซึ่งโทษนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าได้เข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.